Pastor. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dakal no pu reng mag-graduate ngeni. Menasa atin kang anak, paunakan na pu mag-graduate. Nandin pu megmisa ku kening alas 7:30. Pegmisa ku la pu reng mag-graduate grade 10, antang panaun tamu fourth year high school ita. At ketang mig-graduate grade 12, na bayung panaun tamu alang grade 12. Menasa dapat college no reta. Sige. At sabi ku karela, nanu ing ambisyon yu? Nanu ing ambisyon yu? Dapat atin kong ambisyon. Ala namang marok ing manambisyon. Nung ala kang ambisyon, alang malyari keng bie mu. Balamu itang kitdang da. Nanung buri mung kuanan potang me-graduate na kang high school, ana? Chem, ana, chem. Chemistry, BS Chemistry, itang preparatory keng college, chemistry aku. Or chemical engineer, chem. Ali mong, chem. Chem bale. Mapi naman. Ala yang ambisyon. Ali, tutu pu ita. Nung ala kang ambisyon, chem ka mu, chem, chem bale. Ing amanuan ku, ala namang marok ing mangarap. At sabian ku karela, sumulung ko pa keng kekayung paninap. E mu masaya kayu, mi-graduate na kayung grade 10 o grade 12. Masaya ing mag-graduate, mi-graduate na ku e. Dakal a retratu. Atin kang aguinaldo, atin kang regalo, atin kang bisita, magtaula, masaya. Pero kayari na nita nanu, after graduation, what? Dapat mangarap kayu, maninap kayu. Ala namang mawawala nung maninap tamu. Sabian ku karela, pwede yung sitsit kareng siping yu, nanu ing ambisyon yu? Bisa kang maging engineer, bisa kang maging nurse, bisa kang maging teacher. Kitnan ko nandin. I Jinro, atsu ya keta, "O, Jinro, graduate ka pala, nanu buri mu?" "Bisa ku pu maging seaman." Na, abe ku. O. O, atsu kasiping ya naman, CJ, "CJ, nanu buri mu?" ngaku. "IT, computer," ngana mu. Kabat, kasiping ke i Michael. "Michael, nanu buri mu? Graduate ka na pala," ngaku. "Bisa ku pu maging doktor," ngana. Bisa na buri na pakiapusan di takora da. O, kabat, sabi ku, "Ikayu, kutnan yu reng kasiping yu, nanu ing buri sabian yu?" E di sinabi da pu ne. Alam mu na, kung bisa kang maging pulis, e di maging kang pulis. O bisa kang maging negosyante, bisa kang maging negosyante. E di kaybat da ra pu sinabi kareng siping da, "Ngeni aku, pangadi tamu yan. Sinitsit mu, sinabi mu keng kasiping mu, nanu ing buri mu. Ngeni, sabian ta keng Apung Ginu, ipangadi tamu." Pwede yung sabian keng Apung Ginu nung nanung buri yu? Igulisak yu, ngaku. Gulisak yu. Gulisak yu, nanu buri yu. Banda damdaman na kata ning Apung Ginu. Ampong damdaman da kata reng pengari tamu. Atin tang pangarap. Sige, gulisak kayu. E ku man mima, sige, gulisak yu, nanu ing buri yu. Ginulisak la reng anak, engineer, nurse, doctor, teacher, seaman. Kasuelu ku pu. Kasuelu ku. Kaya di kaybat da gilisak ing karelang pangarap. Sinabi yu yan, ha? Pangarap yu yan, ha? E yu kakalingwan ing kekayung pangarap. Ambisyon ing aus da kanyan. What we become. Ambition is what we become. Bisa kung maging teacher, I become a teacher. Bisa kung maging negosyante, maging kung negosyante. I wish to become, I want to become a priest, maging kung pari. Pero apansinan yu ing pamaging ambisyon, what happens to you? Ika ing magbayu. Estudyante, maging kang teacher. Estudyante, maging kang nurse. Estudyante, maging kang engineer. Estudyante, maging kang nurse. Maging kang architect. Ika ing magbayu. Nanu pamiliwan ning ambisyon ampong bokasyon? Itang ambisyon, ika mikiburi kanita. Masanting ita, dapat atin tang ambisyon. Pero itang bokasyon, nung nanu ing buri ning Dios keka. Ambition is what you become, But vocation is what others become because of you. Uli mu meyari ka, asopan mu reng wali mu. Uli meging kang teacher, asopan mu reng anak a tuturu mu. Meging kang abogado, asopan mung midala ing katutuan at hustisya kareng mangailangan kaniti. Doktor ka, nurse, asopan mu reng masakit. E mayayari ing bie tamu keng ambisyun. Nung nang malyari kanaku, pwedeng mikwalta ku keng kanakung pamaging doktor o pamaging engineer o negosyante. Pero e makanita. Your ambition is not meant for you. It is meant for the other. O ita ing bokasyon, ing kaburian ning Dios kekata. Ing bokasyon aliwa mu itang magpari ampong magmadre, ita ngan atin tang bokasyon nung nang aus ning Dios keka. Gamitan mu nung nanung atin ka ngeni para suyuan me ing kekang pamilya, kekatang baryo, ing kekatang Ginu, kekatang pisamban. Anya pin pu, ana ku kasuelung megmisa nandin, panamdaman ku ing karelang ambisyun. Pero sana e la maging kalupa nang Santiago at Juan, deng mikapatad, linapit la kang Jesus. Biru mu, Jesus, sasabian ning kamatayan na, datang panaun na, idala da ku king Jerusalem, tata Jerusalem, parakap da ku reng makatua ning balen, at ding eskriba, pakulung da ku, panasakitan da ku, ipaku da ku king krus, paten da ku, anggang subli kung mie. Ot karela, e da daramdaman ita. Bakit? Kasi anggala ketang ambisyun da e. Ginu, ana, pwede keng ating pagsabi keka, nganda reng mikapatad, Santiago ampo Juan. O nanung buri yu, nganang Kristo, ne? Pwede ke pung lukluk keng wanan mung gamat ampong kaile, potang atyu na ka banua. Bisa lang mipwestu, ne? Ikit ye pu itang ambition on a negative side. Potang ing buri mu mu, yang buri mung akwa, maging ya pung negative itang ambition. Para kanaku la man marok itang ambition, dapat atin pin e. Pero panga meging yang negative, aus da ambisyoso. Itang manambisyun para king sarili. O ita pu siguru ing sasabian nang Kristo. Bakit? Ngana, pepayaus no reng disipulu na. Mimua la reng apulu, detang dimdam dang buri da, mipwestu la keng wanan ampong kaili, dening mikapatad. Mimua la reng apulu, bakit? Baka ila man bisa lang mipwestu. Baka ila man makanita ing isipan da, manambisyun la king banua. Pero sabi nang Jesus, kasanting ning sinabi na, bisa kang muna, magpatauli ka. Bisa kang maging marangal, sumuyu ka kareng aliwa. Iti ing meging bie nang Kristo. Uling ing Anak ning Tau, e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu. Idaun ing bie na king pamanatbus kareng dakal. That is vocation. O ita ing kayausan ning Dios. Meging kang doktor, e mu para mikwalta ka. Marakal no reng makwaltang doktor ngeni, pangasanting da pa. Sana idaun me ing bie mu, ban asuyuan mu la ring aliwa, ban iyatbus la ring dakal. Bisa kang maging pulis, mayap ing maging pulis. Pero gamitan mu ing pamaging pulis mu, idaun mu ing bie mu, para mikabus la ring aliwa keng pamangailangan da. E ban suyuan da ka, ban sumuyu ka. Dagdagan yu pa pu ring example ku. Ikit ye ing maragul a pamialiwa ning ambisyon ampong bokasyon. Pero masanting maging malino ing kekatang bokasyon, potang balu tamu iti ing kayausan ning Dios binie na kekatamu, gamitan tala para karing aliwa. Iti pu ing kekatang mayap a balita, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.